Puilano lamsogo sir, chini Kok TV ni koktwma o puilani sinimung rigadi. Belai khe hambai chini Kok TV channel no. Ani mung hwnkhe Sutambor Debbarma, Sabis Asrambari, bortoman tabuk ang vice chairman tei Bharatiya Janata Party ni Sabis Asrambari Yuva Morcha president. Hwnkhe puilano nono chini Kok TV ni puila kokduk wngkha, koktwma wngkha je tini je baji soklaimani, je khwnamani je BJP ni bwkhaktwi, tini je baji soklaimani kwrwng kwrwng thaio. Obo tamoni bagwi sokjak kha? Abo nwng tamo sanani muchung lukurokno ba lukurokno tamo kwchanai ba tini je baji sogwi je tongthokmung je slogan laimani, abono twi tamo reason rinani muchung sir khe sagadi. Puilano belai tongthok hai se tini chini sal. Tamoni hingka hingkai chwng jotono saimano je sara Bharat o bibhinno pasta jagao chwng election choli tongo Bidhan Sabha, to janani state o. To tini aboni pholafol tini result. To belai tini result nugwi belai tongthokha, chini joto Tripura ni joto BJP ni warriors jotono tongthokgwi baji soklaijak. Chwngbo tini chini Sabis Asrambari Bidhan Sabha ni wngwi chwng tini chini Rajnagar area hai chikonsa jagao chwng BJP khlai tongnai borok rok, agini theke chwng borok bo bangkha, chwng belai tongthogo tini chwng o result o nugwi. Tini Madhya Pradesh, nini Chhattisgarh, tei Rajasthan hai jagao chini Bharatiya Janata Party belai khe dumdam khai jitilaijak, tongthoklaijak. Tei uansukmaya je tei bwskango mane teibo BJP ni bikolpo kaham phai tongo. Tini kwbang kwbang rajyo, kotor kotor rajyo rok chwng tini jiti thangkha. Tei sababik chwng bwskangni Lok Sabha chwng ekdom nichinto. Chini sorkar phainai bwskangni 24 o chwng Lok Sabha chini Bharatiya Janata Party obossoi phai tongo. Uanajaknani chwng kuno kaisa kok kwrwi. Tei chwng joto saimano, norok jotono nuk tongo nokni media ni maidomwi. Chini BJP emon sorkar khai tongo chini Tripura rajyo o. Nini kwbangma chwng agini hai misil meeting thana nangya, tabuk misil meeting sarano chwng dabi daba man tongo. Nwng romni sorkar gosona se khai rikha. Tei 5 bosor ma rom free chernai ration ni bina mulye. Obo simiya chwng kwbangma nugo je nwng CPM ni amol hai din rogo 700 taka bara tongmani tini sorkar phaimani pore 2000 taka. Kisan Samman Nidhi bata. Kwbangma area ni borok Kisan Samman Nidhi bata man tongo. Mane uansukjak maya manini phonto chwng ei BJP sorkar phaimani pore. Mane manthai mano. Mane bahut manthai mankha hai se BJP sorkar phaimani pore. To obo twi o chwng belai tongthokjak, bwskangni 24 o chwng BJP obossoi phai tongo se mano. Obono twi chwng tini ni result chini sara Bharat ni nini Madhya Pradesh hai jaga rogo jitimani bagwi chwng tini tongthogwi sara Tripura rajyo ni borok tongthoklai tongo. Tei chini Sabis Asrambari Bidhan Sabha chwng obono twi chwng baji soklai tongthoklaio. Sir, tei kaisa swngmung, je nwng to khoroksa Sabis Asrambari ni Jubo Morcha ni president plus tai nwng Tulasikhar RD block ni bo vice chairman. Hwnkhe nini tabuk nini samung humung ni bwkhaktwi nwng ta kaming amchai ba nini block ni je under, je block ni bisingo khopjak, omo hai kaming thai rogo tamo tamo jwngjal tong, o jwngjal ni bisingtwi nwng tamo tamo o jwngjal ni yakar rinani muchung, nini khao tamo tamo uansukjak tong? Khao to kwbangma no uansuk tongo, naidi, Rakesh Media bai nwng to khoroksa nwngbo sai mano, ha? Chini kami amchai rogo naidi lama kwrwi chwng praino tabuk lama sanction khai rikha chwng block ni brick soling para para brick soling chwng khai tongo. Bwskang dino teibo lama kaham kaham phai tongnai, je kuno problem wngwi chwng bai phai malai phaidi, chwngbo jaga jaga o bwsa bising bwsang chwng saimaya rok wngwi tongo. To nwng nang hwnkhe chwng bai block o phai malai phaidi, chwng bobo borokni subida o chwng problem wngwi tongo, chwng abono jotesto sorkarni maidhyome chwng abono bwtwi khe chwng borokni sujog subida chwng puchogwi riman chwngbo chesta no khai tongo. Tei tabuk je bwskangni tang bwtang rok je 2024 rogo, bobo hai khe norok samung tang bwtang tangnai field rogo bobo hai khe samung tangnai, bobo hai rok podikhep nokni uansukjak naharmung tong? Naidi chwng BJP wngkha chwng borokno chwng kaham lama pothe tlangnani bagwino chwng bwskangni development no chwng twi bisi samung khaio. Borokni je development no chwng twi samung khaio. To borokni development to chwng nugwi tongo chwng tabuk bigoto sorkar theke tabuk develop wngwi tongo. Gore gore chwng kaisa kaisa para beraini di Asrambari hai jago sorkari nok maya borok se kisi kwrwi kha. Prai borok maximum no nwng sorkari nok man thangbai kha. To bwskango chwng oborokno twiso twino chwng prai jagano chwng block ni madhyome chwng development khai tongo. Lama kwrwi chwng lama ri tongo. Joto somosto Asrambari o to je somosto kam kaj choli tongmani ba development tongmani, abo to state sorkar ni madhyome choli tong bwle na. Agini hai misil meeting khaina ya, agi misil thango, chada se bosoro koibar khaina nang. Tamoni nari somiti hino, DAY hino. Tabuk nwng BJP sorkar phaimani kebo chada rina da nang. Bina misil khai se sorkar ni sujog subida man tongo. Hwnkhe aborokno twi chwng phunugwi bwskango chwng agoknai, borokrok bujibo thangkha, bina misil meeting sarano sujog subida man tongo, borok joto saimano. Obo twi chwng bwskango borok chwngno vote bo rinai chini Bharatiya Janata Party no. Obo twi nichinto chwng Lok Sabha o chwng duita seat chini Tripura ni wngwi, jesa khe bono chwng Modi no duita upohar rinai, abo nichinto Mukhyamantri ni sahajyo madhyome chwng samung khai agoknai. Hwnkhe norokni tini je tongthokmung, norokni tini baji songmung, je o himung, himbotok rok khida himlaijak kha? Himbotok himya, chwng just chini area o kisa baji sogwi tongthok laikha tini je tinta result phaimani bagwi chini bagwi bahut onek kotor kok, sara Tripura rajyoni bagwi onek kotor kok. Acha. Khairok ta. Do belai belai hambai, tamo khe chini Kok TV no ta sanjani jorao belai khe lukurokni bagwi kok kaham kwcharwi lukurokno nokni je tinini je aswk tongthotok kok kotor ba o kok je kwthang awaimung rinani bagwi chini Kok TV kwrwng homani bagwi belai belai kheno hambai nono Sutombor sir. Hambai, hambai, nono Kok TV no bo hambai. BJP! BJP! Narendra Modi! Amit Shah! JP Nadda! Amit Shah! Manik Shah! Narendra Modi! Amit Shah! Bharat Mata ki Jai! স্বাগতম। স্বাগতম, স্বাগতম। মাতা কি! বলো, বলো, ভারত মাতা কি! বিজেপি! জিন্দাবাদ।